Hais nyob zoo txhua tus phooj ywg na. Ntawm no yog kuv qhov chaw ntaus nkauj los yog kuv qhov chaw ntaus yav suab nkauj yom. Kuv kuj tsis muaj dab tsi nyob rau hmo no thiab yom, tab sis kuv kuj yuav zoo siab ntau los ntsib rau cov phooj ywg txhua tus. Ntawm no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis kuv xav yuav los, kuv yuav xuas kuv lub koob thaij thaij xwb na, thiaj li pom sab nraud hais tias nej yuav ua li cas yom. Ntawm no kuv yuav los qhia txog ib qho me ntsis kev mus nrhiav suab los yog nrhiav cuab yeej yom, los mus tsim nrog rau yus. Koj yuav los ua ib tug tub ntaus nkauj los yog ib tug nas doos ntris yom, ces koj yuav tsum tau paub mus nrhiav suab yom. Ces kuj thov txim ntau ntau rau cov tij uas nej sawv daws uas nej paub na, ces kuv kuj thov txim ntau ntau rau nej thiab os. Tab sis kuv paub me ntsis ces kuv yuav muab qhia me ntsis rau hauv no, nej cov ua tij cov xib fwb uas nej paub tshaj los thov nej ho qhia thiab es kom peb ho txawj mus tom ntej yom. Kuv paub me me los kuv qhia rau hauv no, muaj tus paub tshaj kuv los thov nej ho muab qhia tso kom peb sib cog kawm. Kuv kawm tau kuv ho qhia ntxiv, muaj tus ho txawj dua los ho qhia tso rau hauv no thiab na. Ces ntawm no kuv kuj ua tsaug rau cov xib fwb thiab cov tij uas nej kuj tau qhia kuv, kuv thiaj paub thiab yom, kuv txawj lawm ces kuv yuav muab qhia rau cov tsis paub. Vim yog qhov tias kuv ho yuav los qhia vim yog hais tias kuv muab ntsia tseem tshuav peb cov Hmoob tshuav li ib nrab nkaus cov los ntaus nkauj twb ntaus ntev ntev txog plaub tsib xyoos, tsib rau xyoo los muaj lawm, ob peb xyoos los muaj lawm. Tab sis muaj qee tus koj noog nws kuj tsis tau paub mus nrhiav cuab yeej los yog hais tias nrhiav yam khoom tshiab los mus siv nrog nws txoj kev tshiab yom. Thaum twg los nws siv nws qhov qub, nws cov suab qub, ces zoo nkaus li nws nyob qhov qub tas li xwb no na. Ces peb yuav tsum paub mus nrhiav qhov khoom tshiab thiab peb thiaj mus pauv yam li lub ntuj uas thiaj pauv muaj qhov ntuj tshiab zuj zus na yom. Ces tam sim no kuv lub computer loj ua hauj lwm yog lub no. Tab sis kuv yuav los siv download dab tsi no ces kuv los siv lub me no na yom. Ntsia zoo na, thaij li no xwb xyov nej puas yuav pom thiab los, tab sis nej yuav tsum paub txog xwb na. Ok, tam sim no peb uas yog leej twg ho los raws kuv thiab saib kuv zaj video yom. Ntawm no ces yuav ua tsaug rau peb cov tub uas peb nyiam ntaus yav suab xwb na. Ces yuav mus download yog ua ntej tshaj plaws no ces koj yuav tau mus qhib lub no kom tawm los li no xwb. Muaj ib txhia cov phooj ywg peb yuav mus tos link los yog peb yuav mus tos tej yam kom lawv qhia peb download kom tau los siv no ces nws nyuaj nyuaj yom. Ces ceeb tshaj plaws nej paub tias lub liab liab ntawm no yog dab tsi yom, lub ntawm no. Yog nej paub hais tias lub no yog lub YouTube no yom. Lub YouTube no yog ib lub uas tam sim no lawv qhia tau ntau yam tshaj plaws nyob rau hauv no na. Lub YouTube no yog ib lub uas tseem ceeb tshaj plaws nyob rau tam sim no yom. Kev pab tau yus lub YouTube no yog ib lub uas yooj yim tshaj plaws nyob rau ntawm yus. Yus ua dab tsi los yooj yim yom, yuav saib nam los yooj yim. Zoo nkaus tias koj yuav mus nrhiav suab dab tsi yuav yooj yim tshaj plaws, koj txhob mus nrhiav lwm qhov li os. Koj mus lwm qhov luag tseem yuav hais li cas rau li cas mus yuav yog koj txawj na, koj tsis txawj koj ua tsis tau siv. Ua ntej tshaj plaws koj yuav tau mus nrhiav hauv lub YouTube no ua ntej xwb, qheb tawm los seb nws yuav pom dab tsi nyob rau hauv no yom. Ok, thaum qheb tawm los no no ces rau qhov tias cov ntawm no na, pom tej no khiav pem dab tsi tej no, nws mas xuas lawv mas yog Mes Kas yom, kuv pom qhov no mas yog kuv pheej mus add lawv kom lawv tso lawv tej dab tsi kuv pom xwb. Tej no yog peb cov nam ej Hmoob los yog nam Hmoob hu nkauj yom. Peb cov nam ej Hmoob, nam Hmoob hu nkauj nyob rau teb chaws Nplog teb chaws dab tsi xij. Ua ntej no koj yeej paub hais tias qhov ntawm no lawv tias xov ham no yom. Qhov no lawv tias koj yuav mus nrhiav dab tsi no yom. Koj paub hais tias tam sim no koj xav tau ib lub suab dab tsi los mus ua koj tug nyob rau hauv tam sim no ntawm koj lub siab nyiam, koj nyiam ib lub suab dab tsi? Koj nyiam ib lub suab zoo nkaus li tias kuv xav mus download ib lub dab tsi yom, lub lawv cav tshaj plaws los yog hais tias ib lub suab lawv tias violin no yom, kuv piv txwv xwb na. Mus sau hais tias violin. Thov txim na, sau kev na, vim ua li no xwb yom. Kuv sau li ntawm no, koom theb yom, tam sim no peb nib nyuam ntshai yog koom theb yom. Ces koj yuav pom tau hais tias thaum koj sau yog li koom theb no no ces nws yuav mus rau nim no nej siv no ces nej nco ntsoov tias mus koom theb no na, KONTAKT no yom. Koom theb no yog qhov nej nrhiav suab yooj yim muaj suab zoo thiab yooj yim tshaj plaws. Peb cov tub ntaus suab paj nruag tam sim no ib txhia peb tseem siv Lexus 5 los yog dab tsi yom. Lexus 5 yog ib yam uas peb muab tso tseg lawm. Peb cov ntaus nkauj tshiab no ces peb tsis siv lawm na, rau qhov tias nws siv nyuaj nyuaj thiab nws yog yam qub qub ces yuav siv ces Lexus 9 los yog qhov no nce xwb yom. Tab sis Lexus 9 los kuj tseem ua nyuaj nyuaj thiab. Ces peb yuav siv koom theb xwb yom. Koom theb no yog ib qho xam kham tshaj plaws tam sim no peb yuav nrhiav tau yam suab thiab nws muaj cov suab zoo tshaj hauv Lexus lawm yom. Ces nej twb paub hais tias violin, nej pom lub loj loj no lawv sau tias violin no puas yog? Tam sim no ua ntej tshaj plaws koj pom li no tuaj na. Thaum koj pom li no tuaj lawm, pom tau tias txhua txhua yam nyob rau ntawm no koj sau lub npe violin no ces YouTube no nws muaj xam maj qhia tau tias tshwm violin tag nrho, seb koj nyiam lub twg. Tam sim no kuv paub tau hais tias kuv pom lub no lub txawv uas lub tam sim no no na yom, lawv sau tias solo violin koom theb yom. Ces kuv mus qheb mloog seb lawv yuav qhia nws nrov kho siab npaum li cas, es puas yuav tsim nyog kuv yuav muab nws download ua kuv tug yom. Ua ntej koj tsis txhob tias yuav lam mus tau lam download thiab rau qhov tias tej yam ces tsis zoo na. Ok, tam sim koj qheb tau los no ces yuav pom lawv qhia yom. Ok, koj mloog koj hais tias tam sim no zoo nkaus li tias koj nyiam kuv piv txwv xwb. Txhua yam nyob rau qhov no yog koj tsis nkag siab koj puas paub hais tias muab los ua koj tug yom. Kuj thov txim rau cov paub na, cov tsis paub los los peb kawm, muaj ib txhia nws yeej tsis tau paub li os. Tej no yog ntawv thiab yog hauv YouTube saib ces tawm los qhia yus xwb. Koj yuav ua li cas koj thiaj muab tau? Koj thiaj yuav muaj xam maj mus hais tias lub tam sim no uas, lub tam sim nej pom hais tias nyob ntawm no na, los ua nej tug los nyob nej ntaus ntawm nej lub keyboard nrov li lawv ua no, yuav ua li cas? Thaum ub yus tsis paub ces yus pom li no ces yus hais tias ua zoo kawg li, thaum twg thiaj yog yus tug thiab puas muaj chaw download qhov twg yus muaj li twg muaj mus thov rau yus ne, nyuaj nyuaj rau yus. Ok, ces nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nws muaj dab tsi nyob rau hauv qab no, nws muaj dab tsi nyob rau hauv no, kab hauv qab no na. Tseem ceeb tshaj plaws ces txhob mus lwm qhov, txhob mus qhoob qhuab mus taus lwm qhov, txhob mus hais tias yuav ua cas thiaj download tau li lawm. Tseem ceeb tshaj plaws ces yog kab ntawv ntawm no xwb, kab ntawv ntawm no yog kab yuav qhib txoj hauv kev rau koj mus muab nws los rau koj siv. Lawv sau hais tias Chris Hill lawv dab tsi yom, solo violin koom theb yom. Koj mus khib khuam tag nrho li no los seb nws puas yuav ua hauj lwm rau yus yom. Mus khib khuam no koj pom tau tias nws ntsuab ntsuab no na, ces koj mus khib khuam li no ces lawv twb muaj qhov tias copy yom, copy kab ntawv ntawm no. Ces ua ntej tshaj plaws hauv lub no na koj yuav tsum tau muaj lub phaj no na cov phooj ywg na. Koj yuav tsum tau muaj lub license no, koj yuav tsum tau muaj lub no, lub no mas lawv sau ntawv dab tsi lav xias los ntawv Nyab Laj yom, kuv kuj nyeem tsis laib lawv cov ntawv no li thiab. Ua ntej tshaj plaws no ces koj yuav tsum tau muaj lub no. Koj tsis muaj lub no koj download tsis laib os. Koj muaj lub no, ces koj mus khib khuam ntawm no, ces koj phem ces koj pom tau tias kab ntawv uas puag ta koj copy ntawd los mus nyob rau ntawm no lawm yom. Ces koj yuav tsum tau pais ntawm qhov sab tom no na, qhov no lawv tias yog song los yog tias enter los yog tias ok na yom. Tab sis qhov no ces lawv sau ntawv, yog ntawv lav xias dab tsi na yom, ces nws txawv txawv lawm tsis yog ntawv phas xas kis pov lub no na. Ces ok rau, seb nws yuav puas qhia hais tias muaj los tsis muaj yom. Ok, tam sim no nws qhia tuaj hais tias nws kab ntawv ntawm no na, violin ntawm no na yom. Nws qhia rau yus hais tias muaj lawv tso nyob rau hauv no kom yus pais download los siv yom. Tam sim no koj pom tau tias ntawm no nws tab tom khiav vim kuv xam nyas muaj ntsis qeeb os. Kuv xam nyas no muaj ntsis qeeb ces nws yuav dua ib nyuag mus ntev zog tab sis ua siab ntev. Yog koj xav paub mus nrhiav suab ces mus yooj yooj yim li no xwb. Qhov kuv ho muab los qhia los vim yog kuv pom ib co tij laug uas nej kuj ntaus nkauj ntev ntev los lawm na yom, zoo nkaus li nej kuj tsis tau paub mus muab suab noog tau twg los nej kuj siv listen tsib xov nam tej ntawd los nej tseem siv cov listen siv xaus mus duaj tej qub qub ntawd xwb na. Ces tam sim no cov ntawd nws tsis zoo lawm os, peb tsis siv lawm na. Peb mus siv cov uas lawv tsim tshiab tshiab los yog tam sim no tshiab tshiab no lawm xwb na yom. Ces tam sim no ua ntej nej yuav ua dab tsi no ces nej yuav tsum tos qhov no kom khiav kom nws khiav nres mas nej mam li mus taus mas nws thiaj li ua hauj lwm zoo rau yus. Ces koj mus no ces koj mus taus xwb, nws ib teg no taus no ces nws yuav khiav tuaj yom, tos ib pliag seb nws yuav qhia li cas tuaj rau yus. Ok. Thaum nws tawm li no tuaj na, kuv qhia rau nej paub na, cov uas zoo nkaus li lub no na, cov zoo nkaus li lub tam sim no na yom, cov zoo lub tam sim no nej pom zoo li no na, nws tawm ntawv ntau ntau li no tuaj na, ces lawv hais tias, ces nkag mus saib saib zoo li cas na, rau qhov tias cov zoo li no no ces nyuaj zog no, nws nyuaj na, nws nyuaj zog vim rau qhov tias lawv hais tias yus copy lub npe ntawd ib qho tsis yog los rau lawm no na. Ok, ces yus txhob tag kev cia siab. Ces tam sim no koj tsum tsum tau rov qab los koj khwv koj lub npe qub no na, koj los koj khwv koj lub npe qub no, nws muaj ntau ntau vib thim ua na. Koj muaj ib qho tom kawg no no yom, qhov tom kawg no kuv yeej tsis paub li yom, koj xoom xais xwb yom, xoom xais tias puas yog tim qhov no es kuv thiaj tsis phaj na yom. Ces muab qhov no tshem tawm ces rov qab enter dua nkag dua mus. Ok, tam sim no nws tawm txawv zog tuaj lawm yom, ces peb rov qab nkag mus seb nws qhia li cas tuaj. Ok, tam sim no nws qhia tau tuaj yom, nws qhia rau peb yom na. Kuv mus nkag lwm lub lawm yom, kuv ua dua na. Lub no lawv sau tias yog lub uas siab ntev os. Ok, nws yog lub no na yom. Violin. Ok, kuv nkag rau lub tsis yog lawm yom. Ib pliag kuv mam li nej nam lub sab tom no rau peb. Ces tam sim no koj pais koj lub violin puag ta ces yog lub uas violin yog lub no na yom. Koj tam ncas koj nyiam na ntau ntau peem peem phiaj phiaj no, koj yuav mus lub twg los tau na. Tab sis mas koj mam mus seb lub twg xoom qhuas koj yuav download, tab sis koj mus click kom tawm los koj thiaj paub. Ces lub sab saum no lawv ua studio lub save no yom, lub raj no yom. Lub raj save no peb Hmoob mas peb tsis muaj npe na yom. Lub qhov no koj mus ok rau seb. Tam sim no ces koj yuav pom nws yuav qhia rau koj hais tias phaj lawm, phaj koj mus thwj los yog tias koj mus yog lawm. Koj mus lub no lawv qhia tau hais tias, tam sim no nej puas pom kab ntawv liab liab ntawm no na, 3 kib na, lub no lawv qhia tau hais tias yog 3 kib cab yim yom, koj download los yog 3 kib tem yom. Tam sim no tom qhov dub dub tom no, tom qhov dub dub no lawv qhia rau koj hais tias lub violin yog lub violin no thaum nej download yog lub zoo li no no, lawv yuav qhia rau koj li ntawd. Rub los saib li no thiaj li nkag siab. Nej puas pom lub no lawv sau tias solo no yom, string, lub violin string no yom, lub string kho kho siab peb Hmoob nyiam siv tshaj plaws txhua txhua txoj nkauj uas peb nyiam siv los no yom. Ces lub hu ham ntawm no lawv tus neeg no lawv twb thaij tus neeg thiab lub no tso rau ntawm no lawm. Ces thaum no koj nyiam lawm ces yus txhob tag kev cia siab li lawm xwb yom. Yus yeej tias nyiam lawm xwb ntag no ces koj txhob khoob qhuab ntau lwm yam li lawm. Tam sim no ces yog qhov ze ze uas yuav tau los ua yus tug lawm ntag. Yog yus tsis tau nkag siab yus tseem khoob qhuab mus taus lwm qhov lwm ub lwm no ib pliag tawm txawv txawv tuaj ces yus muab tsis tau los yus tug na. Ces tam sim no ze ze ib qhov uas yus yuav tau los nrov rau hauv yus lub keyboard los yog hauv yus lub program los yog yus lub chaw hoob studio. Yog na. Ces tam sim no no ces nej pais tau qhov no xwb na. Tau qhov no xwb daus loj rau koj li ntag na. Ib teg no xwb os, koj txhob mus ntau ntau tes ces ntau ntau qhov rau koj lawm. Ces koj pom tau hais tias yuav ua li cas yus thiaj paub hais tias daus loj tau yom. Nyob rau hauv qab no na nws khiav ib qho, hauv qab no na nws khiav ib qho, khiav hauv qab no na nej twb pom nkaus li qhov no na yom. Ces koj los taus rau tom qhov ntsuab ntsuab tom no. Ua ib nyuag ceev zog lawm. Qhov ntsuab ntsuab nyob rau tom no, qhov no na, qhov no na. Ces thaum koj los tib nias no ces koj pom dab tsi nyob qhov no yom, pom ntawd ntau ntau koj txhob mus lwm qhov li. Koj txhob mus lwm qhov dab tsi ntau ntau li, nws twb qhia qhov tias daus loj rau yus na yom, koj twb paub ntawd hais tias daus loj. Koj puas xeeb yog ib tug ntaus suab paj nruag thiab koj nyiam txog qhov no ces koj tsis paub ntau los koj yeej nyeem zoo nkaus li kuv los yog hais tias ua npau suav toog na yom. Nyiam, hais tias pom ces paub tias qhov no yog dab tsi los sis daus loj no na yom. Tam sim no daus loj no na, cov no mas cov kuv daus loj ntau ntau os, twb ntau ntau nyob rau hauv no yom. Ces kab koj taus ntawd no ces nws yuav tshwm, nws yuav tshwm los rau koj na. Yog kab ntawm no na, kab ntawm no ces nws yuav pib khiav rau koj no no na. Ces lawv twb sau tias solo violin no na yom, string violin, koo tape no, ntawm no na lawv sau li no. Ces koj tsis niaj cai tias puas yuav yog los tsis yog no na yom. Ces koj mus saib lub npe ntawm no na ces twb yog lawm na, twb yog thiab. Thaum daus loj laib los no ces nws yuav yog lub no lawm no na. Nws yuav yog lub no lawm no. Saib zoo zoo na. Ces thaum koj daus loj laib los lawm no ces cov no ces daus loj laib los tsis tau loos li na, koo tape na. Daus loj laib los ces cia li siv xwb na, mas koj twb muaj lub niam koo tape cia no, yog koj twb loos ntawd cia na yom. Ces koj cia pais muab nws ability qheb faib los ces ntaus ces nrov rau koj lawm xwb. Ua tsaug ntau ntau cov phooj ywg sawv daws, peb los mus koom tes kev saib kawm muab suab yooj yim txhua yam nyob rau hauv YouTube, peb txhob mus lwm yam ntau ntau, peb los nrhiav hauv YouTube xwb yooj yim tshaj rau peb. Peb txhob tag kev cia siab hais tias peb yuav ua li cas peb thiaj nrhiav tau suab los mus ua nkauj yom. Yog koj nkag siab lawm yeej yooj yim xwb, ua tsaug ntau ntau. Yog peb ho sib cog kawm ntxiv, leej twg ho xav kawm dab tsi ntxiv los sau ntawv rau kuv thiab. Yam leej twg ho paub los ho ua qhia uas kuv tau kawm thiab. Peb mam sib ntsib dua na.